Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddem akken akka d-awiɣ s lɛejlan, xas akkenni mačči akken d-nettawi i nwulef, ɛla xaṭer yeḍra-d un problème de son i tikkelt nniḍen. Donc, akka tettwalim, tarbaɛt n la JSK télimini zdat Lḥerrac, dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed di temdint n Tizi Uzzu, di Buxalfa. S yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwet l'élimination iqerḥen aṭas imsebɣiyen n la JSK. D acu kan, ad d-nini, yeḍra-d wayakini mbeɛd imi tella la démission surprise n Ben Chixa. Rnu-yas mbeɛd imyuraren am wakken déstabilisés, xas yeqwa le public, aṭas n wid i d-yerzan ɣer lmatch-akini ad t-id-ḥeḍren, meɛna ur zmiren ara, ur d-yeḍra ara wayen bɣan yimferǧen i d-yerzan s waṭas, kter n 40,000 les supporters n la JSK, ɛla ḥsab kra isallen i d-yewwḍen. Donc, télimini, xaṭer diɣenni llan wid iɛezmen bac ad rebḥen, wikini d Lḥerrac, Lḥerrac anda Cawci, l'ancien gardien n la JSK, i yexdem ṛṛay-is ass-akini di la JSK, iqerreɛ-d penalty zdat n Boudebouz, en plus de ça, iqerreɛ-d acḥal les tirs, vraiment, rnu-yas yir zzheṛ diɣenni n la JSK, comme le tir-nni i d-yeḍran, i d-yerra ula d apuṭu yedda d iḥerraciyen. C'est vraiment incroyable. D acu ad nini, ad nini la JSK est éliminée, bien sûr, donc un titre iruḥ yisura, iruḥ-as i la JSK, xas akkenni amer tɛedda les matchs i d-itteddun, ad as-ishilen, mais malheureusement, voilà, d wakini, ur s-tura ara la coupe aseggas-akini, ur d-tsal ara d asawen, voilà, d acu ad nini, ur d-yekkan akk, yekka-d Lḥadid, Neccaṭ, Ben Zayed, Dris, Koné, Kanouté, Ɛemric, umbeɛd ikcem-d Walter Boualia, Acekkal ikcem-d deg umkan-is Boudebouz, Boualia, Reǧam ikcem-d Axrib, Berkan ikcem-d Ɛeǧǧuṭ. Bien sûr, ismawen les remplaçants, surfet-iyi, Ben Rabaḥ, Maɛmri, Ben Dawed, Nezla, Boudebouz, Maɛṭellah, Ɛeǧǧuṭ, Boualia, Axrib. Ayen d-yerran lwelha, les supporters ketben-t-id d'ailleurs di les pages, di les réseaux sociaux, nnan-ak acuɣef ur d-ikcim ara Boudebouz akked Axrib dès la première mi-temps. Dinna ara ḥesment-iyi la qualification, mais malheureusement, akka, iruḥ Ben Chixa, mais mazal les effets-ines di le choix n yimyuraren, amek ara leɛben, anda ara leɛben, mazal toujours tettkemmil akkenni. Donc, d acu ad nini, télimini tura la place du championnat. Est-ce que ilaq lemɣawla diɣen, ilaq ad d-awin un entraîneur lɛali? Wa ad qablen championnat, ma yella aseggas-akini ad yili ṭṭmeɛ, ad tfak les trois premières places, ilaq les trois premières places, bac akken soit la Ligue des Champions neɣ la Coupe de la CAF, axaṭer akken teẓram tamurt n Lezzayer tettawi tlata places, snat la Ligue des Champions, snat la Coupe de la CAF. Donc, ma tṣaḥ-d la Coupe de la CAF, ma ulac akya, ma ulac akya, ur tewwi ara championnat, mais ṭṭmeɛ meẓẓi, meẓẓi. D akka ara wen-id-iniɣ, ur zmireɣ ad wen-id-xedmeɣ ass-akini direct. Donc, fkiɣ-awen-id kan akka un point de situation, amek i walaɣ timlilit. Ayen d-yerran lwelha-w diɣenni, malheureusement, xas stade yecbeḥ, kulci, kulci d lɛali, les supporters bien, et cetera. Meɛna widak-nni yettḍeggiren la fumée, ula di tiliẓri, di télévision, yettcemmiten ddeɛwa. D acu-ten lqum-akini? ad ten-id-yehdu Rebbi. Nettwali le match di tiliẓri, vraiment la fumée, ad s-tiniḍ d agu i d-yulin. Ayen ara xeddmen akkagi, d acu ilaqen? Ilaq ad awin leɛbad ar leḥbas bac imahat ad rren aḍar, wikini i d-ittawin lexsarat ara d-yawin diɣen un huis clos, un huis clos i la JSK contre Paradou, anda tarbaɛt ad turar mebla ayennat, mebla le public-ines. Et voilà. Voilà, d ayen kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-yeɛǧeb-aken di lxir, lehna, ar tufat.